דינסטאג כי תבוא תשע"ח. ברוכים הבאים בשם השם איגן שליט א די גרויסע כבוד קל פנים וואס האט די גאנצע חשובע עולם היינט האבן די זכי' צו האבן מיט אונז איינער פון די גדולי רבנים הרב הגאון רבי נח אייזיק אלבוים שליט א רב דקהל נחלת יצחק קווינס וואס וועט קומען רעדן וועגן די ענין פון סליחות הרב אלבוים שליט א. נו, אזוי ווי מ'הייבט דאך שוין אן די וואך, די קומענדיגע וואך סליחות, איז אוודאי כדאי אביסל ארומצורעדן אן ענין וואס איז בכלל ס'ווערט נישט אנגערירט, און למעשה אידן בכל תפוצות ישראל זאגן דאך סליחות, מ'הייבט אן סליחות אם ירצה השם די קומענדיגע וואך. אין רמ"א שטייט אזא מין לשון, אין רמ"א שטייט אין סימן תקפ"א, ויש מקומות, אזוי די רמ"א, ס'פארהאנען מקומות, שמתפלל סליחות מתפלל כל היום. ס'הייסט דער וואס דאווענט סליחות, בעל תפילה, וועם מען שיקט צו צו סליחות, למעשה האט ער דעם זכות תפילה א גאנצן טאג. עד כדי כך ששטייט, עיין במשנה ברורה אין די פוסקים, אפילו ס'פארהאן אן אבל וואס דארף צו דאווענען, אבער דער וואס זאגט סליחות, אים קומט די זכות תפילה, ער האט א דין קדימה, נאכאמאל לשון הרמ"א, יש מקומות נוהגים שמתפלל סליחות מתפלל כל היום. וואס איז די טייטש פון כל היום? וואלט איך בפשטות וואס הייסט כל היום? מען קען דאך די גאנצן טאג. נו, מען קוקט אביסל אונטער די הלכה אין די פנימיות פון די הלכה זעט מען ס'איז בכלל נישט קיין פשוט'ע זאך וויפיל זכותים געבט מען פאר די מתפלל סליחות כל היום. ס'הייסט דאך אזוי, דא א טאג ווארט איך דאווען סליחות, איז דאך פאר שחרית. נו, נאך סליחות איז שחרית. נאכדעם קומט מנחה. מעריב באלאנגט דאך שוין צום נעקסטן טאג. די פריעריגע מעריב באלאנגט טאקע צו דעם טאג, אבער דאס איז נאך געווען פאר סליחות. און ווי ווייט גייט דער כל היום? וויפיל זכותים געבט מען פאר דער וואס דער רמ"א זאגט דער וואס איז מתפלל סליחות איז ממילא מתפלל כל היום? איז ממילא איז דער פשט איז אזוי, די מקור פון רמ"א, דער רמ"א אליין ווייסט נאך די דרכי משה, אין דרכי משה זאגט דער רמ"א אזא לשון, דרכי משה ערוך, און ער ברענגט בשם דעם כלבו. כלבו האט געלעבט בערך אכט ניין הונדערט יאר צוריק, ער האט געוואוינט אין רוים, האט געוואוינט דער כלבו אין איטאליע, און דער כלבו שרייבט אזוי, כתב הכלבו, יש מקומות, דער רמ"א ברענגט עס, יש מקומות אין דרכי משה, שנוהגין מי שמתפלל שחרית באשמורת הבוקר סליחות, אז דער וואס דאווענט פארן עמוד באשמורת הבוקר גאנץ פרי סליחות, מתפלל אמש ערבית, הערסט א מעשה? דער נעכטיגער מעריב באלאנגט אויך צו אים. נעכטיגער מעריב. נעכטיגער מעריב בפשטות האט דאך נאכנישט קיין שייכות צום סליחות לכאורה. ס'איז אבער א חלק פונעם טאג. א טאג באקומט זיך ויהי ערב ויהי בוקר. א טאג הייבט זיך אן די נאכט פריער, און ממילא אמת איז די נאכט פריער באלאנגט צום טאג, אבער למעשה ער איז נאכנישט געווען קיין מתפלל סליחות. און דער דרכי משה זאגט אז דער זכות וואס דער בעל תפילה וואס ער דאווענט סליחות האט ער א זכות מתפלל כל היום, זאגט ער שחרית, אינטערעסאנט מנחה זאגט ער נישט, הערט א מעשה, מתפלל שחרית און ער איז מתפלל אמש ערבית, זאגט ער, קומט צו גיין דער פרי מגדים און זאגט מנחה אויך, ס'איז דאך די זעלבע טאג, איי פארוואס ער זאגט נישט, אבער אזוי דארף מען פארשטיין. קומט אויס דארט אין דרכי משה איז דער בעל תפילה וואס ער דאווענט סליחות, מתפלל כל היום, ער האט דעם זכות אויף די תפילות פונעם טאג, איז שחרית, מנחה, ווי דער פרי מגדים לייגט צו, און די מעריב פון נעכטן. אזוי נאכאמאל, אזוי די רמ"א וואס ער ברענגט עס אראפ אין שולחן ערוך, די רמ"א אין דרכי משה, דאך די זעלבע רמ"א, דרכי משה אויפן טור, דארט זאגט ער די נעכטיגע מעריב האט ער אויך א זכות. קומט דאך אויס אז מ'לערנט דעם רמ"א, מסתמא איז ער זיך נישט סותר, ניין? די רמ"א זאגט אין שולחן ערוך אז מתפלל כל היום, מתפלל כל היום, מיינט ער, שחרית מנחה און דעם נעכטיגן מעריב, וואס דאס איז א חלק פונעם טאג. ויהי ערב ויהי בוקר, דער נעכטיגער מעריב איז א חלק פונעם היינטיגן טאג, דאווענט ער מעריב אויך. קומט צו גיין רבותי די מגן אברהם, און ער ברענגט בשם די מעגלי צדק. דא זייער פיל אירע וואס לערנען מגן אברהם, און ס'שטייט אסאך ראשי תיבות, און ארום גערינגעלט שטייט מ' צדיק. מען הייבט נישט אן צו וויסן ווער דאס איז, ווער דער מ' צדיק איז. דער מ' צדיק איז מעגלי צדק, איז געווען א פוסק אין דייטשלאנד וואס האט געלעבט הונדערטער הונדערטער יארן צוריק, און דער מעגלי צדק איז אזא מין. לעולם ס'איז א מחזור לכתחילה, ס'איז א מחזור, און נישט סתם א מחזור אויף צו דאווענען אליין, ס'איז א מחזור וואס האט פילע פילע הלכות און פסקי דינים אין דעם מעגלי צדק. דער מגן אברהם אליין בכמה וכמה מקומות טוט ער זיך פאררופן, און ער גייט און איז זיך סומך אויף מעגלי צדק. מ'דארף זאגן עפעס א משל, א ווילדער פסק, דער מגן אברהם ברענגט דאס גראדע און האלט נישט פון דעם פסק, ער ברענגט נישט, למשל די טז אלע פרעגן די קשיא, א איד שטעלט זיך אויף צופרי אין די ברכת השחר צופרי די אלע ברכות וואס ער זאגט, איינע פון די ברכות וואס ער זאגט איז שלא עשני גוי, ער דאנקט דעם רבוש ע וואס האט זיך נישט געמאכט פאר קיין גוי. יא, פרעגט די טז, פרעגט די טז, וואס דארפסטו זאגן בלשון שלילי, ער האט וואס האט מיך נישט געמאכט, זאג שעשני ישראל, ער האט מיך געמאכט פאר א איד. צו זאגן אויף א פאזיטיוון אופן, דו האסט מיך געמאכט פאר א איד, דו האסט מיך געמאכט מיך באשאפן, גמרא אין עירובין דף יג, נמנו וגמרו נוח לו לאדם שלא נברא יותר משנברא. ס'איז בעסער וואלט נישט באשאפן געווארן, אזוי שטייט דאך, נאר וואס דען, אויב יא, אבי נישט קיין גוי. שלא עשני גוי. אבער די קשיא בפשטות, יא דאך יעדע קשיא וואס דארף איך רעדן, דאנק דעם רבונו של עולם האט מיך געמאכט פאר א איד. איז דא תירוצים. רבותי, אין די מעגלי צדק קענסטו קוקן זיין נוסח אין ברכת השחר שעשני ישראל. שעשני ישראל ווערט נישט אנגענומען, מגן אברהם אויך מאכט זיך נישט וויסנדיג אויף דעם, און די אינטערעסאנטע זאך, די ספר מעגלי צדק איז נישט סתם ווי מען זאגט א ספר אויף צו דאווענען, נאר אסאך חידושי הלכות ווערן ארויסגענומען פון דעם ספר מעגלי צדק, און גיימיר יעצט צו מעגלי צדק, קומט צו מגן אברהם. מגן אברהם נאכאמאל אויף דעם רמא, דער רמא האט נאכאמאל אנגעהויבן אין שלחן ערוך, יש מקומות נוהגים שמתפלל סליחות מתפלל כל היום, דער וואס דאווענט סליחות דאווענט א גאנצן טאג, מתפלל כל היום, אפילו ערבית. מגן אברהם לייגט צו, ווייל ווי געזאגט, די רמא האט נישט אפגעטייטשט ווי ווייט, אפילו ערבית. רבותי, וועלכע מעריב? דעם קומענדיגן מעריב? דעם נעכטיגן מעריב? זאגט ער, פארוואס דאווענט ער מעריב? שהמתחיל במצוה אומרים לו גמור. האסט דאך אנגעהויבן א מצוה, סליחות, יא, דאס איז די ערשטע סדר פונעם טאג, המתחיל במצוה אומרים לו גמור, קומט דער מחצית השקל אויף מגן אברהם, דער מחצית השקל, די כוונה מגן אברהם איז די ערבית שלאחריו, די מעריב וואס קומט נאכדעם, און ער זאגט דאס לשון, לדעת המגן אברהם, השץ שמתפלל סליחות עובר לפני התיבה, גם בתפילת ערבית שאחרי סליחות, די מעריב וואס איז נאכדעם. אזוי קומט דאך אויס, קומט דאך אויס ווי די מגן אברהם ווי די מחצית השקל על כל פנים פארשטייט, אז מגן אברהם לערנט אז מתפלל כל היום, וועלכן זכות מעריב קריגט ער? די מעריב וואס איז נאכדעם וואס קומט, די מעריב וואס עס קומט. קומט צו גיין רבותי די אליה רבה, אויך געקענט אפלערנען א מגן אברהם, די אליה רבה זאגט וליתא, ס'נישט אמת, זאגט די מחצית השקל וואס מיינט מען דאס? וטעמו, וטענו, ס'הייסט מגן אברהם איז נישט גערעכט. מגן אברהם זאגט אז ס'קומט אים א זכות מעריב דעם קומענדיגן מעריב, וליתא, פארוואס? ווייל דרכי משה, דער רמא איז דאך די דרכי משה. נאר דער רמא איז די דרכי משה, רבותי, דער רמא אליין ברענגט דאך בשם הכל בו דערבית שלפניו מתפלל. ממילא דער אליה רבה, וויאזוי קען דער מגן אברהם לערנען פשט אינעם רמא? המתחיל במצוה אומרים לו גמור אז ס'גייט ארויף אויפן מעריב, אויפן קומענדיגן מעריב, אז דער רמא אליין דאך די דרכי משה, און דארט זאגט ער דעם נעכטיגן מעריב. ממילא זאגט דער אליה רבה אויפן מגן אברהם אז וליתא, ס'איז נישט אזוי. אגב, איידער מיר גיימער ווייטער, ס'איז כדאי צו דערמאנען, מ'געט א קוק דארט אין ביאור הגרא, אין ביאור הגרא איז ער מציין א מקור פונעם רמא, דאס דער רמא זאגט אז דער וואס דאווענט סליחות האט דעם זכות אויף אלע תפילות, ברענגט ער פון ירושלמי, אין ירושלמי שטייט, אגב, ס'איז ירושלמי מגילה פרק ב', תוס' ברענגט דעם ירושלמי אין חולין דף כט, דארט שטייט, מי שהתחיל במצוה אומרים לו מרוק, מרוק מיינט מען גמר, זיי גומר, זיי גומר. אגב, ס'איז כדאי צו דערמאנען, דא א שאלת ותשובות אבני חפץ פונעם ריישער רב רבי אהרן לעווין, דער זיידע פון באקאנטן לויער נעט לואין, זיין אייניקל פונעם ריישער רב, איז געווען רבי אהרן לעווין, און רבי אהרן לעווין ברענגט דארט אין איינע פון די סימנים ממש א גאנצע סימן אויף אסאך מאמרי חזל וואס עס שטייט נישט, וואס הייסט עס שטייט נישט? אדער עס שטייט בכלל נישט, נאר עס איז א שיגרא דלישנא וואס מענטשן האבן אנגענומען, אדער עס איז מאמרי חזל אבער דאס לשון וואס מען זאגט איבער בכלל שטייט נישט. דאס לשון המתחיל במצוה אומרים לו גמור ברענגט ער דארט אין אבני חפץ, דאס לשון שטייט נישט. שטייט ענליכע זאכן, שטייט א לשון למשל אין מדרש, פארהאנען, למה לא שלח משה את פנחס, ווען ס'איז געקומען צו מלחמת מדיין, וואס האט משה רבינו אליין, וואס האט ער נישט געשיקט פנחס, אמר מי שהתחיל במצוה הוא גומר. געבוירן, די געדאנק שטייט, די וועלט זאגט עפעס א לשון שוטה אינו מרגיש, דא עפעס אזא מין לשון אין די וועלט. איז על כל פנים בפירוש שטייט נישט, אבער ס'איז אן אמת, וואס אן אמת? נו, ווייל ס'איז גמרא מסכת נידה דף ג', דאורייתא, א נידה איז נאר טמאה אויב זי זעהט דם בהרגשה. זאגט די גמרא איינע פון די תירוצים דארטן א גאנצע שאלה תי' איבעית אימא בשוטה. נעבעך טאמער ס'איז א פרוי וואס איז א שוטה איז זי דאך נישט מרגיש, נישט קיין נידה דאורייתא. זעהט מען דאך, it's implied, זעהט מען דאך דארטן, ס'טייטש נישט בפירוש, אבער די גמרא טענה'ט בשוטה איז נישט דא קיין הרגשה, נישט קיין הרגשה איז נישט קיין נידה דאורייתא. איז אסאך מאמרי חזל איז דא ערגעץ איז דא, אין לך דבר העומד בפני רצון שטייט נישט. יעדער זאגט עס, אין לך דבר העומד בפני רצון, שטייט נישט דא אזא לשון, נישט דא, נישט דא, זוהר הקדוש איז דא די געדאנק, אבער דער לשון שטייט נישט, אין לך דבר, קען מען למשל, כל הרודף אחר, נו וויאזוי שטייט, כל הרודף אחר הכבוד, יא? קודם כל ווי שטייט עס? פרקי אבות? ניין, קודם כל ס'איז א גמרא אין עירובין דף י"ג, און ס'שטייט נישט כל הרודף אחר הכבוד, כל הרודף אחר הגדולה, אזוי קען מען גיין אין די שורה ווייטער און ווייטער נאך פארשידענע מאמרי חז"ל, אין אורח מכניס אורח זאגט די וועלט, אן אורח, ס'איז טאקע אמת, אבער שטייט נישט. מ'האט געמאכט דערפון א לומדישן לשון, אין אורח מכניס אורח, אז ער קען עס נישט טון. על כל פנים, דער ערלויער רב אגב אורחא פלעגט זאגן המתחיל במצוה, זכרונו לברכה, המתחיל במצוה אומר לו גמור, פלעגט ער זאגן, מ'זעט וואס אסאך מאל בחורים האלטן ניין ארום ער גייט נאך געלט, גיי וואס גייסטו איינמאל הכנסת כלה איינמאל פדיון שבויים, המתחיל במצוה, הייבסט אן זוכן מצוות, אומר לו גמור, זעץ זיך לערנען. זוכסט מצוות? לימוד התורה. זיץ זיך לערנען, המתחיל במצוה, זוך דיר צו מצוה, די מצוה, יענע מצוה, זוך דיר נישט קיין מצוות, אומר לו גמור, זעץ דיך לערנען, דאס איז די גרעסטע מצוה, המתחיל במצוה. על כל פנים, לויטן לבוש קומט אויס רבותי, לויטן לבוש קומט אויס קלאר, גראדע, נישט ווי די דרכי משה, אז וואס? אז ער דאווענט דעם פריערדיגן מעריב, דעם נעכטיגן מעריב, דער אליה רבה אליין איז מדייק פונעם לבוש, כתב הלבוש. מתפלל דער בעל סליחות, דער בעל סליחות מתפלל גם תפילת יוצר באותו היום, ותפילת מנחה, שהמתחיל במצוה אומר לו גמור. על כל פנים דער נעכטיגער מעריב בכלל וואס האט נישט קיין שייכות ווייל ס'איז נישט קיין מתחיל במצוה, און אזוי ווייטער. על כל פנים קומט דאך אויס אזוי, לאמיר פארשטיין, איז פארהאנען דא על כל פנים צוויי שיטות וועלכן מעריב וועלכע מעריב זאל מען געבן דער וואס האט געדאווענט סליחות? לויטן דרכי משה קומט אויס מען געבט אים דעם נעכטיגן מעריב, און על כל פנים און לויטן לבוש און לויטן אליה רבה, לויטן מגן אברהם ווי דער מגן אברהם לערנט פשט קומט אויס דעם שם מגלי צדק קומט אויס דעם קומענדיגן מעריב, דעם קומענדיגן, I mean, דעם קומענדיגן מעריב, I mean, I mean, אויסרעדן, אויסרעדן. איז דארף מען פארשטיין באמת איז דאך אזוי. לויטן טעם קודם כל פון המתחיל במצוה אומר גמור, פארשטייט זיך דארף גומר זיין די מצוה, און ממילא פארשטייט מען אויף אזויפיל ער דארף גומר זיין די תפילת היום, לכאורה וואס קומט אים דעם קומענדיגן מעריב? קומענדיגן מעריב באלאנגט שוין צום נעקסטן טאג, וואס קומט דעם קומענדיגן מעריב? און בכלל און וואס האט עס א שייכות מיט די שיטה מיטן נעכטיגן מעריב? און בקיצור דארף מען פארשטיין דער דער בעל סליחות וואס מען געבט און דעם איז ווייל דער רמ"א אליין רמ"א זאגט מתפלל כל היום יא ער זאגט נישט ווי ווייט ווייל מען קען זאגן שחרית און מנחה נישט מער אבער אין דרכי משה זאגט ער בפירוש מעריב אויך ער זאגט דעם נעכטיגן מעריב מגן אברהם לערנט פשט דעם קומענדיגן מעריב קומענדיגן מעריב און אזוי ווייטער על כל פנים. מיר דארפן פארשטיין, המתחיל במצוה, ווען נעכטן איז ער נאכנישט געווען קיין מתחיל במצוה, נעכטיגן מעריב ביי מעריב נעכטן איז נאכנישט געווען קיין מתחיל במצוה, ער האט אנגעהויבן המתחיל במצוה, היינט צופרי האט מען געזאגט סליחות איז ער המתחיל במצוה, איז אומר לו גמור, גמור וואס אלע תפילות פונעם טאג, מעריב לכאורה וואס קומט אפילו איז דאך שוין דעם נעקסטיגן מעריב, און פארוואס זאל מען קומען מעריב בכלל, סיי צו פארשטיין דעם נעכטיגן מעריב, און סיי דעם קומענדיגן מעריב, וואס האט עס א שייכות? איז אינטערעסאנטע זאך, מען קען טאקע קוקט אין שלחן ערוך טאקע דארטן אין סימן תקפ"א, זעט מען אז די חתם סופר אין די הגהות חתם סופר אין שלחן ערוך, די גרויסע שלחן ערוך האט געדרוקט הגהות חתם סופר, חתם סופר וויל זאגן פשט אינעם מגן אברהם, מגן אברהם זאגט דאך וואס קומט אים דעם קומענדיגן מעריב, די שאלה איז פארוואס קומט אים דעם קומענדיגן מעריב, דאס באלאנגט דאך שוין צום נעקסטן טאג, לשון חתם סופר, ולעניות דעתי. פאר שורות. לעניות דעתי איז דאך חתם סופר מיר דאכט זיך לעניות דעתי יש לומר דערבית שלאחריו שייך שפיר למנחה שלפניו. דער מעריב דעם קומענדיגן מעריב דאך חתם סופר האט א שייכות מיטן פריעריגן מנחה, מנחה קומט דאך אים יא ס'איז דאך דער זעלבער טאג סליחות שחרית מנחה דאכט זיך דאך חתם סופר אז דער מעריב וואס איז נאך מנחה האט א שייכות, פארוואס? מפני, פארוואס דארף מען מעריב, שכנגד האיברים ופדרים שנתוסרו מתמיד של ערב. וואס איז מעריב? מנחה איז געווען דער קרבן תמיד של בין הערביים. יא, ממילא מ'האט גע'שחט'ן זריקת הדם מוז זיין בייטאג, ווען די שקיעת החמה פסל'ט. דם נפסל בשקיעת החמה. האט מען די שחיטת הקרבן געמאכט. יא, מבעוד יום, ווייטער זריקת הדם, אבער דאס פארברענען, ס'איז דאך א קרבן עולה, דארף מען דאך פארברענען, די פארברענען פון די אברים פדרים קען מען טון ביינאכט, קומט דאך אויס אז די עבודה פון מעריב, די תפילת מעריב וואס מען טוט ביינאכט איז א המשך, איז א השלמה אויפן מנחה. די עבודה פון די קרבנות וואס מען האט געטון ביינאכט דורך חתם סופר, איז דאך א המשך פון די עבודה פון מנחה. מנחה קומט דאך אים, יא? דעם בעל סליחות קומט דאך אים מנחה, און אין דעם המשך פון די עבודה פון מנחה און די קרבנות פון תמיד של בין הערביים איז וואס? איז די אברים מיט פדרים, דאס איז דאך מעריב, ממילא האט עס א שייכות די מעריב נאכדעם, האט א שייכות צו די מנחה פריער, דורך חתם סופר, אין בית מאיר שטייט אויך אזא זאך, אין נקודת בית מאיר, חתם סופר, ממילא דאס איז דאס איז די שייכות וואס איינס האט טאקע מיטן צווייטן, און ס'כדאי צו דערמאנען, מ'וועט זען טאקע ווייטער טאקע נאך וואס איז וואס איז זייער אינטערעסאנט. אז מען געט א קוק אין מטה אפרים זעט מען הפלא ופלא, נו, מטה אפרים, איך מיין דאס איז דאך ווי זאגט דער ראש וראשון וואס א מענטש מאכט אויף אין הלכות ראש השנה, ימים נוראים און אזוי ווייטער, אנגעהויבן חודש אלול, הערסט וואס דער מטה אפרים זאגט? וועלכן זכות געבט מען פארן בעל סליחות? וועלכן זכות? מטה אפרים סימן תקפ"א זאגט ער, נוהגים אונז פיר מיר זיך, מען פירט זיך. שמי שמתפלל סליחות מתפלל כל היום שחרית מנחה און מעריב, יא, האט דאך דא געזאגט בפירוש מען געבט אים דעם קומענדיגן מעריב, ואפילו ערבית שלפניו, מען געבט אים ביידע, דאס האב נאכנישט געהאט די שיטה, כ'מיין רעדט דאך פון די פון די יסודות'דיגע פוסקים, מטה אפרים איז דאך אויך א פוסק, מען רעדט דאך פון די מקורות, מקורות איז געווען אליה רבה, יא, און רמ"א און דרכי משה, מען האט געהאט ענטווידער האט מען געהאט אדער די פריערדיגן מעריב, אדער געווען א שאלה צו קומט אים דעם קומענדיגן מעריב, ביידע מעריב'ס האבן מיר נישט געהאט, כ'מיין פון די גדולי הפוסקים די ראשונים די פריעריגע, קומט צו גיין די מטה אפרים ער זאגט קודם כל איז מתפלל שחרית מנחה מעריב, ואפילו ערבית שלפניו, און אפילו די פריעריגן מעריב איז מתפלל, נו, זיך פארהאנען פארשידענע פירושים אויפן מטה אפרים, איז פארהאן די באקאנטע דא א פירוש רופט זיך קצה המטה, פון ר' חיים צבי עהרנרייך, כ'ווייס נישט, ברענגט ער דארטן הגהות קצה המטה, איך פארשטיי נישט זאגט ער. איך פארשטיי נישט זאגט ער, אדער לויטן דרכי משה קומט אים דעם פריעריגן מעריב פון נעכטן, אז מען גייט ווייטער לויטן מגן אברהם קומט אים דעם קומענדיגן מעריב זאגט ער, זאגט ער, און ממילא זאגט ער, לויט ווי עס זאל נישט גיין, לכאורה ס'איז תרתי דסתרי הדדי, פארוואס? ווייל אויב מען גייט מיטן טעם אז ס'קומט אים אלע תפילות, המתחיל במצוה אומרים לו גמור, איז דאך דער נעכטיגער קומט דאך אים נישט, נאכנישט געווען קיין מתחיל במצוה. איז נאך נישט געווען קיין מחסור במצוה. און ממילא און ווייטער זאגט ער, און ווייטער זאגט ער מתפלל זיין מעריב שאחריו, מילא okay, אבער צו געבן זאגט ער וואס איז דער פשט צו געבן דעם פריעריגן, פשט, און אפילו דעם נאכדיגן מעריב האט מען געהאט א תירוץ אין חתם סופר, בפשטות די קומענדיגע מעריב האט דאך אויך נישט קיין שייכות צום טאג. ממילא אינטערעסאנט איז אלא מאי וואס איז די פשט אין די מטה אפרים, מטה אפרים סוף כל סוף פון די פוסקי הדור, די חתם סופר ברענגט אויף א פלאץ, חתם סופר, אפרים זלמן מרגליות, דאס איז דאך די מטה אפרים, מטה אפרים, ראש אפרים, בית אפרים, דא יד אפרים, אן א שיעור. ברענגט ער, חתם סופר, אין א בריוו, מעולם זאגט ער לא חזרתי על דברי, איך האב קיינמאל נישט חוזר געווען פון א פסק וואס איך האב גע'פסק'נט, חוץ צוויי מאל. צוויי מאל האב איך חוזר געווען, change my mind. צוויי מאל חתם סופר, פארוואס? דורך זאגט ער רבי אפרים זלמן מרגליות, אגב פון די גרעסטע טיטלן תשובות חתם סופר חוץ רבי עקיבא אייגער איז דער שווער פון חתם סופר, איז איז מטה אפרים, די גרעסטע טיטלן פון חתם סופר שרייבט אין די תשובות. די צוויי מאל וואס איך האב חוזר געווען איז געווען דורך דעם וואס רבי אפרים זלמן מרגליות האט מיר אנגעוויזן אז איך דארף חוזר זיין. איז צוויי מאל האב איך חוזר געווען ווי אלע הונדערטער טויזענטער פסקים האב איך קיינמאל נישט חוזר געווען, נאר הוא חוזר בי, זאגט ער, ער האט גורם געווען אז איך זאל חוזר זיין, ר' אפרים זלמן מרגליות, האב איך חרטה געהאט, איר ווייסט וואס שרייבט ווייטער, און שפעטער האב איך חרטה געהאט אויף מיין חרטה, איך בין צוריק געגאנגען צו די אלטע פסקים, צום סוף האב איך גארנישט חרטה געהאט. צוויי מאל האב איך חוזר געווען צו ר' אפרים זלמן מרגליות, איך האב חרטה געהאט אויפן פסק, און צום סוף האב איך חרטה געהאט, איך האב נישט געדארפט, איך האב נישט געדארפט חוזר זיין. די ערשטע מאל איז געווען גערעכט, אזוי בין איך חתם סופר. על כל פנים, זאגט קצה המטה פשט אין מטה אפרים, ויותר נראה דמסברא דנפשיה, אז מטה אפרים פון זיך אליין האט ער גע'פסק'נט, דעם נעכטיגן מעריב קומט אים, דעם בעל סליחות, דעם קומענדיגן מעריב קומט אים, פארוואס? לצאת ידי שניהם, ווייל וויבאלד מען זעט דאך דא צוויי דעות, דער דרכי משה זאגט אז וואס? דעם נעכטיגן מעריב, און דער מגן אברהם זאגט דעם קומענדיגן מעריב, נו וויאזוי פסק'נט מען? מטה אפרים, אזוי אזוי, דאס איז די השערה, דאס איז די השערה פונעם קצה המטה. נע. נע נע, דא האב צוויי שיטות דא, איינער זאגט דעם נעקסטן מעריב, דער חתם סופר האט דאך געענטפערט. יא, זאג פארוואס, ווייל אדער דרכי משה איז גערעכט דארף זיין דער נעכטיגער. ניין ניין ניין, נאכאמאל, לויט מגן אברהם קומט אים ביי סליחות דעם נעקסטן מעריב. אזוי די קומט עס אים. ניין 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 ניין, מגן אברהם קומט אים דעם. אפשר מגן אברהם גערעכט. אפשר מגן אברהם גערעכט, יא. אפשר אפשר דרכי משה גערעכט. ממילא וויבאלד ס'דא צוויי דעות, געב איך אים ביידע. דאס איז שוין, דאס איז שוין. ס'איז פארפאלן. דער ערשטער איז זיך אבער ערשט. פארשטייט? אבער דאס איז די מעשה. אזוי פאר, ממילא, אבער הערטס ווייטער. האט תורת איז דער שניים לינוק אל ירבה, סיי דער ירבה אז ער מתפלל דעם פריערדיגן מעריב, וגם כמו אברהם דער מתפלל ערבית שלאחריו, נאכדעם זאגט ער, אונז פירן מיר דאך נישט אזוי. זאגט סיי מטה ואפשר דבדינותינו כבר היה המנהג כן, זאגט ער שמתפלל סליחות אפשר איז דאס געווען א מנהג אז ער דאווענט ערבית שתיים מיר דארפן ביידע אפשר איז דאס געווען דער מנהג. שוין. על כל פנים ווי מען האלט מיר דא זעהן מיר דאך רבותי אז פארהאן א גאנצע ווי מען זאגט שערוריה וויאזוי איז פאר דעם פשט די פשוטע ווערטער די רמא זאגט אז דער וואס דאווענט סליחות האט א זכות תפילה כל היום שחרית און מנחה זענען אלע מסכים און די מחלוקת אין די פוסקים אין קומט אין מעריב קומט אין מעריב און אויב יא וועלכע מעריב קומט אין דעם פריערדיגן מעריב אדער קומט אין דעם קומענדיגן מעריב יעצט בכלל דאס וואס דער מגן אברהם זאגט פשט אז די סיבה פון די בעל סליחות אז ס'קומט אים אלע תפילות, נאכאמאל, המתחיל במצוה אומרים לו גמור, ווער האט אנגעהויבן די מצוה, האט אנגעהויבן, איז געווען די ערשטע בעל תפילה, יא? ער האט אנגעהויבן סליחות, איז המתחיל במצוה אומרים לו גמור. איז דא א פלא, דא א תשובה אין שאלת התשובות בנין שלמה, בנין שלמה איז געווען רבי שלמה'לע ווילנער, און איינער פון גדולי הדור איז נפטר געווארן למספרם 1906, איך מיין דאס איז ער נפטר געווארן, געווען ממש געווען פון גדולי הדור, אז די שדי חמד שרייבט אויף אים דאס לשון וואס מען זעט וואס שטייט אין תנך לגבי שלמה המלך שטייט ותרב חכמת שלמה, אז די חכמה פון שלמה איז געווען גרעסער פון אלע, שרייבט דער שדי חמד אויף ר' שלמה'לע ווילנער, האט געהייסן שלמה, אז אייער חכמה איז אויך מער פון אלע. און שדי חמד שרייבט אויף כל רז לא ינוס ליה, עס איז נישט דא קיין סודות וואס ער ווייסט נישט, ער שרייבט עיניו משוטטות לכל דברי ראשונים ואחרונים, אלעס זעהט ער, אלע ראשונים אלע אחרונים אזוי ווייטער, און איך בין א כהן, נישט נאר ער זעהט אלעס, און ממציא פנינים ככהן גדול הנכנס לפני ולפנים, מורא'דיגע לשונות דער שדי חמד שרייבט אויף שלמה'לע ווילנער, און אינטערעסאנט צו דערמאנען, יעדער איינער היינט ווייסט דאך שוין פון משנה ברורה צו זאגן. אבער נישט יעדער ווייסט, איינער פון די הסכמות וואס די משנה ברורה האט גענומען איז ר' שלמה'לע ווילנער, געבט צו כי משנה ברורה דבנין שלמה, משנה ברורה חפץ חיים האט גענומען הסכמה פון פארשידענע, איינער פון די מסכימים פון וועם ער האט גענומען די הסכמה אויף משנה ברורה איז ר' שלמה'לע ווילנער, אין שאלות ותשובות בנין שלמה איז דא איינער, זענען דא ראשית ביכורים, זענען דא פארשידענע פארשידענע ספרים דא פון אים. אין די הקדמה ווערט געברענגט אויף די געוואלדיגע אהבת תורה וואס ער האט געהאט, ער איז אהיים געקומען פון בית מדרש אמאל, מען האט אים געזאגט ס'איז געווען א גניבה, ס'איז געווען א גניבה אין שטוב, מען האט גע'גנב'עט, לויפט ער אריין אין ספרים שטוב, ער קוקט, כ'פארשטיי נישט, אלע מיינע ספרים זענען דא, זילבער איז אים נישט איינגעפאלן, מען האט גע'גנב'עט זילבער, ביי אים געווען חשוב'ע ספרים, מען גייט אריין אין ספרים שטוב, וואס האט מען דא גע'גנב'עט, שס איז דא, די שולחן ערוך, וואס האבן זיי גענומען, איך זע נישט וואס האבן זיי גענומען, נישט איינגעפאלן, די בעכער איז געווען מיט די לייכטער, ס'איז אים נישט איינגעפאלן. גאנצע מח איז געווען מקושר צו תורה. גברכה, אין די ווילנע שס, ביי דרוים נאכן מהרשא און נאכן רשש ווען מ'גייט, איז דא הגהות חשק שלמה, דאס איז ער, דאס איז שלמה לווילנער, די הגהות חשק שלמה, און נאכדעם געהאט א ברודער בדומה לו, צוויי ברידער גאונים, איז געווען צוויי געווען רבי בצלאל הכהן, איז אויך דא הגהות פון רבי בצלאל הכהן, און ער אליין שרייבט אז די ברודער איז שוין געווען עפעס א בקי בשס נאך פאר די בר מצוה, רבי בצלאל הכהן. אז געווען אזא בקי זאגט ער אז מ'האט אים שוין אנגעטראגן שידוכים נאך פאר די בר מצוה. נו, ביי רעבעס האט מען נישט געהערט אזא זאך. אבער האט ער געזאגט אויב אזוי פארשטיי איך, אויב אזוי פארשטיי איך אז פאר מיין ברודער האט מען אנגעטראגן שידוכים נאך פאר די בר מצוה, פארשטיי איך דא צו פארענטפערן, זאגט הרב ווידעראם'ס קשיא, יעדער איינער ווייסט מ'זאגט דאך ביי א ברית, גמרא אין שבת קלו, כשם שנכנס לברית, כן יכנס, וואס איז די סדר? לתורה? לחופה למעשים טובים. מעשים טובים איז נאך חופה? מעשים טובים, ווערט 13 יאר אלט איז מען מחיוב שוין אלע מעשים טובים. וואס איז מעשים טובים נאך די חופה? מיין ברודער האט געטראגן שידוכים נאך פאר די בר מצוה, נאך פאר די מעשים טובים. מעשים טובים וועט זיין שפעטער זאגט ער, נאכנישט מחיוב בר מצוה זאגט ער. חופה אבער יא, מען טראגט אים שוין אן שידוכים. איז קודם חופה, מעשים טובים וועט זיין שפעטער זאגט ער. אזוי ברענגט ער דארטן. על כל פנים, שלמה לוין זאגט אזוי, איך פארשטיי נישט זאגט ער, ווי קומט אהער המתחיל במצוה אומרים לו גמור? צו דעם וואלט געדאווענט סליחות? צו דעם וואלט געדאווענט סליחות, האט געזאגט סליחות פארן עמוד, וועגן דעם געבט מען דעם שחרית, וועגן דעם געבט מען מנחה, מה ענין זה כלל המתחיל במצוה? פארוואס נישט? דהתם? די עוסק במצוה אחת צריך לגמור, מתחיל במצוה טייטש איז ווען מ'איז עוסק אין איין מצוה, און ממילא איז די מצוה דארף ער גומר זיין, א צווייטער זאל זיך נישט אריינמישן. וויאזוי איז מ'האלט פון צוויי פארשידענע מצוות? זאג איך נישט המתחיל במצוה, דער וואס האט געטון איין מצוה, קומט אים די צווייטע מצוה? מ'געפינט נישט אזא מין זאך. המתחיל במצוה צריך לגמור איז ווען מ'האלט אין די זעלבע מצוה, איז דער וואס האט אנגעהויבן א מצוה איז זאגט מען אים צו ענדיגן, דעוסק במצוה אחת צריך לגמור את אותה מצוה שהתחיל בה. אבל הכא, וואס איז געווען די מצוה? סליחות, סליחות איז שוין אפגעזאגט! שחרית איז שוין עפעס אנדערש, סליחות און שחרית איז עפעס אנדערש, זאגט ער, מה ענין זאגט ער אז סליחות לתפילה? סליחות איז איין זאך, דאס איז איין מצוה, דעם וואס האט ער אפגעטון. וואס שייך צו זאגן המתחיל במצוה, ער האט אנגעהויבן סליחות פארן עמוד, קומט אים וואס, אמרו לגמור וואס, די שחרית? שחרית איז א צווייטע זאך. נאך מער זאגט ער, ועוד, דאף בתפילה גופא, איז דא א כלל, למשל, דא א כלל אטו מי שמתפלל שחרית צריך להתפלל מוסף, רבותי, שבת אין שול, איינער גייט צו צו שחרית, ווער גייט צו צו מוסף? דאס איז נישט המתחיל במצוה, דער וואס דאווענט שחרית גייט מוסף? נישט קיין מתחיל במצוה. איינער דאווענט שחרית פארן עמוד, צווייטער גייט מוסף, וואס? צוויי אנדערע תפילה, צוויי אנדערע תפילות. נו, אז אפילו ביי תפילה אליין איז שחרית א באזונדערע תפילה, מוסף, וואס הייסט המתחיל במצוה האט אנגעהויבן, סליחות האט אנגעהויבן, קומט אים שחרית און מוסף. פארוואס? המתחיל במצוה אין די זעלבע מצוה דארף מען גומר זיין די זעלבע מצוה אמרו לגמור, און זענען אנדערע מצוות אינגאנצן. ס'איז דא א כלל אז עס אנגעהויבן איין מצוה און ער גייט ווייטער און ער זאגט לפי זה אמירת הסליחות היא מצוה אחת איז איין מצוה און ס'איז נישט מחייב אז די שליח ציבור עס דארף גיין ווייטער לתפילה איז לכאורה זאגט ער איז א מצוה אחרת בכלל אן אנדערע מצוה נאכדעם גייט ער ווייטער די בן שלמה גייט מען זעט נאך פארקערט נישט מען זאל זיך דא באנוצן אז דער בעל סליחות אז ער זאל אלעס דאווענען, מען זעט א בפירוש'ע גמרא אין יומא, לויט די חכמים יש מצוה לזכות את הרבים בעבודת ההקרבה למזבח, דא א כלל רוב עם הדרת מלך, ווייסט מען די הלכות און כבוד שמים, דאס הייסט זאגן אזוי, ווען ס'קומט צו עבודת הקרבנות האבן פארשידענע כהנים געהאט חלקים, פארוואס האט מען געהאט נישט איין כהן געטון? פארגעסט געווען א פיוס, מען האט געווען גורלות איז געווען ווער זאל זוכה זיין אין דעם חלק, ווען ס'קומט צו ענין פון קרבנות און כבוד שמים, איז פארקערט, איז ברוב עם הדרת מלך, ממילא האט ער געזאגט, אויב אזוי אז מען איז די תמיד, די קרבן תמיד, שחרית קעגן קרבן תמיד, מנחת קעגן קרבן תמיד, פארקערט, ווי מער קען האבן א שייכות, וואס דווקא איינער ווייל ער ווייל ער האט אנגעהויבן קומט אים שחרית קומט אים מוסף, פארקערט די בן שלמה טענה הילכך, זאגט ער, ווען ס'איז א מצוה שאינה מענין עבודה, נו, די מצוה אליין מי שהתחיל במצוה אומרה לגמור, זאגט ער. אבער, זאגט ער, א מצוה וואס איז כדומה וואס איז קען אזוי ווי קרבנות און אזוי ווייטער, ממילא זאגט ער איז נישט דא קיין סברה, דא קען מען זיך נישט באנוצן מיט המתחיל במצוה אומרה לגמור. אלא מאי רבותי, די רמ"א זאגט דאך אבער יא אזוי, דאס הייסט אזוי, די רמ"א זאגט נישט דאס לשון אין רמ"א המתחיל במצוה. מגן אברהם ברענגט עס המתחיל במצוה, זאגט ער איך זאג אן אנדערן טעם, איז ער מחדש א נייעם טעם די בן שלמה פארוואס דער וואס דאווענט סליחות פארוואס איז מתפלל כל היום פארוואס קומט אים שחרית און מוסף, בן שלמה טענה'ט ס'האט נישט צו טאן דא מיט המתחיל במצוה, ס'איז א באזונדערע מצוה, איין מצוה האט נישט קיין שייכות מיט די צווייטע מצוה, וויל מחדש זיין א נייעם טעם, א נייעם טעם צו געבן צו פארשטיין פארוואס דער דער וואס האט געזאגט סליחות, וואס דאווענט סליחות פארן עמוד, אז מתפלל כל היום, זאגט ער אזא לשון, זאגט ער, מען געפינט למשל א משנה, די משנה איז מסכת מגילה דף כ"ד, פארהאן א משנה אז המפטיר בנביא, אז דער וואס האט עולה געווען מפטיר, ממילא האט מען אים געגעבן, און זעט דאך די וועלט איז דאך יא, דאס פירט דאך יא, מפטיר מוסף גייט צוזאם, יא, מפטיר און מוסף, דאווענט מפטיר, זאגט מפטיר עולה געווען מפטיר קומט דער מוסף, ס'איז א משנה. נישט נאר דאס, די משנה זאגט אזא מין לשון, די משנה זאגט אז המפטיר בנביא, זאגט די משנה הוא עובר לפני התיבה, עולה געווען מפטיר עובר לפני התיבה מיינט מען ער גייט צום עמוד אויף מוסף, וואס נאך שטייט, און טאמער ער איז א כהן, טאמער איז א כהן דער וואס האט עולה געווען מפטיר שטייט והוא נושא את כפיו, דאס איז א מעשה וואס טוט זיך אין אלע רשויות, וואס הייסט והוא נושא את כפיו, נאר ער? טאמער דא אנדערע כהנים נישט, וואס הייסט עס דער וואס האט עולה געווען מפטיר, טאמער איז א כהן ער דוכן. איז עיין טאקע אין בית הלוי פון פסקי רבי יושע בער דער גאנצע ביאור וואס די משנה מיינט והוא נושא את כפיו, לכאו' יעדער כהן וואס האט געוואוסט דארף דווקא ער וואס האט עולה געווען מפטיר, אבער על כל פנים שטייט דא אזוי והוא עובר לפני התיבה, פארוואס פארוואס איז דאס אזוי? ווייל די כלל איז געווען רבותי היינטיגע צייטן איז מפטיר א גרויס חשיבות, יא לאזט זיך קאסטן אסאך געלט, בזמן המשנה זעהט מען פארקערט מפטיר איז געווען א שטיקל בזיון ס'איז נישט פון די שבעה קרואים, על פי הלכה א קטן קען אויך עולה זיין מפטיר. קומט דאך אויס אז מפטיר פארקערט, ווען איינער גייט מפטיר איז א סימן קיין רעגולער עליה קריגסטו נישט. א נארמאלע עליה קריגסטו נישט, ווען זיי געבן מפטיר, דא א consolation prize, ווייסטו וואס מ'געט דיר נאך עפעס, ווייסט מ'געט דיר, גיי גיי צו צו מוסף, גיי צו צו מוסף. זאגט ער אזוי, הערטס וואס ער זאגט, ופירושו, דמי שרגיל להפטיר מקבל מצוה קטנה, מפטיר, relatively. ס'איז א מצוה קטנה, שאינה לפי כבודו, הערט א מעשה, מפטיר בזויים. דא האט ער עולה געווען מפטיר, שאינה לפי כבודו. פארוואס? משום שהמפטיר בנביא זאגט ער אין בו חשיבות מצוה כמו אדם הקורא בתורה, ולא היה נמצא עליו קופצים, הערט, אמאליגע צייטן האט נישט געשפרינגען זיך צו כאפן אויף מפטיר, פארקערט ס'איז געווען שווער צו פארקויפן, לא היה נמצא עליו קופצים שירצו להפטיר בנביא, לפיכך דער וואס האט אבער יא עולה געווען מפטיר, נעבעך, ער האט עולה געווען מפטיר, לפיכך נתנו חז"ל פיצוי, וואס הייסט פיצוי? מען האט אים מפייס געווען, מען האט אים געדארפט מפייס זיין. האט מען געגעבן א מילא פיצוי לזה דצריך ליתן לו כבוד, דארף מען געבן עקסטערן כבוד, גיין צום עמוד, נישט גיין צום כבוד, גיין צום עמוד, האט מען מפייס געווען בשביל זה שירד לפני תיבה להתפלל און די אלע זאכן. זאגט ער ווייטער, וויל ער מחדש זיין א חידוש, ואותו טעם בעצמו, דער זעלבער טעם וואס מען זעט אז דער וואס איז עולה מפטיר, דאס איז א שטיקל בזיון הייסט עס, עולה געווען מפטיר, און ממילא מען האט אים צוגעשיקט צום מפטיר, וויל מען מפייס זיין וועגן דעם וואס וועגן דעם איז ער עובר לפני התיבה, גייט פארן עמוד, הערטס וואס ער זאגט, דאס איז שוין מחדש, ואותו טעם בעצמו תקנו הגאונים למתפלל סליחות, דאס איז דער טעם זאגט דער בנין שלמה, וואס האט מתקן געווען אז דער וואס האט געדאווענט סליחות פארן עמוד, הערסט? והיינו, למי שמקבל עצמו להתפלל סליחות בכל יום לפני הציבור, נותן לו פיצוי מען טוט אים מפייס זיין אז אלע תפילות באלאנגען צו אים, פארוואס זאגט ער? ווייל ער טענה'ט סליחות אמירת הסליחות זאגט ער היא קל טיבה, פשט איז אזוי, תפילה האט מתקן געווען די אנשי כנסת הגדולה, סליחות געפינט מען נישט, איז סליחות לגבי תפילה זאגט ער איז קל. דו ביסט צוגעגאנגען צו סליחות, הערסט א מעשה, פונקט פארקערט ווי די וועלט פארשטייט, ביסט צוגעגאנגען צו סליחות, מען דארף זיך מפייס זיין, אזוי זאגט די בנין שלמה, וויאזוי איז מען זיך מפייס, יעצט שיקט מען דיך צו צום עמוד, דאווען א תפילה, די אנשי כנסת הגדולה מתקן געווען, דאווענען שחרית, דאווען מנחה, נאך מער זאגט ער, אז נישט איז יתכן נישט וועלן גיין צו סליחות, גיי דיר צו סליחות, גיי דיר צו סליחות, לפיכך נותנין לו פיצוי כדי שירצו בני אדם להזדקק למצוה זו, אזוי געבט ער עפעס א זאג. אינטערעסאנט. און אינטערעסאנט ווייל מיר גיימיר ווייטער, איז די בנין שלמה נאך נאך א נקודה לייגט ער צו, בנין שלמה זאגט אז אמירת הסליחות איז דומה צו תרומת הדשן. תרומת הדשן ווייסט דאך יעדער איינער, תרומת הדשן איז געווען פארטאגס. תרומת הדשן איז געווען פארטאגס. שטייט בפירוש, גמרא יומא דף כב, אז דער כהן וואס האט זוכה געווען אויף תרומת הדשן האט מען געגעבן עקסטרע, automatically, וואס האט מען געגעבן? ער האט זוכה געווען בסדרי המערכה, אז ער קען סתם שטעלן די האלץ, יא די עצים, אויפן מזבח, צוזאמען שטעלן די מערכה, אויך סדר שני גזרי עצים ווי די special די צוויי לענגליכע העלצער, פארוואס? ווייל תרומת הדשן רבותי איז געווען אן עבודת לילה. האט נישט געהאט קיין חשיבות. תרומת הדשן האט נישט געהאט קיין חשיבות ווייל ס'איז געווען אן עבודת לילה, און ס'איז אויך שווער אויפצושטיין פארטאגס. ממילא דער וואס איז האט יא אנגענומען, דער כהן וואס האט זוכה געווען, ער גייט מאכן תרומת הדשן, ער שטייט אויף פארטאגס, האט מען מתקן געווען אז האבן א זכות אין סדרי המערכה, מ'זאל וועלן קומען. די בנין שלמה די זעלבע זאך אויך, סליחות איז פארטאגס. דא זאגן סליחות ניין אזייגער אויך רבותי, איך זאג שחר קמתי, איך ווייס נישט צו עס שטימט אבער על כל פנים, זכותם בעוד ליל, ס'איז שוין, על כל פנים, איז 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 דאס איז אזוי די פשט, די סליחות איז דאך אויך באשמורת הבוקר, פונקט אזוי ווי דער וואס האט זוכה געווען תרומת הדשן בעוד לילה, געבט מען אים שפעטער נאך זכותים, אלס מפייס צו זיין, סליחות איז דאך אויך דער וואס שטייט אויף צו זאגן סליחות, דער גייט צו צום עמוד, ממילא תקנו הגאונים מען זאל געבן א פיצוי שיזכה ער זאל זוכה זיין, יעצט גיין צום עמוד אזוי ווייטער. נאר, יעצט א אינטערעסאנטע זאך, בכלל רבותי, אלעס וואס מ'האט דא גערעדט ווארפט ער ארויס פון פענסטער. פארוואס? דער גאנצער רמ"א טענה'ט איז בכלל נישט נוהג היינט. און מסתמא אזעלכע סאך קהילות אויך אזוי, דער איינער דאווענט סליחות פארן עמוד, און דא אנדערע וואס גייען צו צו אנדערע תפילות, מנחה אוודאי און אוודאי. זאגט ער פארוואס די אלע זאכן, זאגט ער כל זה אז דער וואס האט געדאווענט סליחות פארן עמוד געבט מען אים שחרית מנחה, היה בזמניהם שהש"ץ היה מוציא לכל הציבור, אמאליגע צייטן איז געווען אז דער בעל תפילה האט מוציא געווען האט מוציא געווען דעם עולם, די עולם האט געהערט, ער האט געזאגט הויעך, ער האט געזאגט הויעך האט מוציא געווען סליחות ותפילה, הוא היה אומר וכל הציבור שומעים. ער האט געזאגט און דער ציבור האט געהערט. אבל האידנא זאגט ער, יעדער זאגט סליחות. so וואס איז די ראלע פון בעל תפילה רבותי? Big deal, אזוי זאגט ער. וואס איז די ראלע פון בעל תפילה? ער ענדיגט צו דארטן פיר ווערטער צום סוף? ס'איז גארנישט. דעם דארף מען געבן גאנצע זכותים, דעם דארף מען גאנצע גאנצע מתנות ברויך מען אים געבן. אמאל זאגט ער, דער ש"ץ, דער בעל תפילה, האט געזאגט הויעך דאס גאנצע זאך און יעדער איינער האט יוצא געווען מיט אים, ער איז געווען א מוציא את רבים ידי חובתם. שוין ממילא קומט אים די אלע זאכן פון מפייס צו זיין, מיר דארפן געבן עקסטערע זכותים. אבל האידנא זאגט ער, אבער דא בלאו הכי, יעדער איינער זאגט סליחות, און מה טרחה יש לו, וואס פאר א טרחה האט ער דער בעל תפילה, מה שמסיים איזה תיבות בקול רם, נו ענדיגט ער צו אפאר ווערטער בקול רם, זאגט ער, וגם לא אכפת, ס'ארט מיך נישט טאמער זאגן שטיל אויך, זאל ער זאגן שטיל דער בעל תפילה, ס'ארט מיך נישט וואס ער יא זאגן נישט זאגן, דימצאו הרבה שירצו זיין אנדערע, וכל זה פשוט בכלל איז היינט בכלל גייט נישט אן די גאנצע מעשה. היינט גייט נישט אן. אגב איז אינטערעסאנט דאס זאגן דאס וואס דער בנין שלמה זאגט דורך חתם סופר, שטייט אויך לגבי דעם שטייט בעל תפילות וואס נעמען געלט בימים נוראים, שטייט ענין פון עין רואה סימן ברכה, שטייט נישט ס'איז אן איסור, שטייט נישט ס'איז אן איסור, אולי, פוק חזי מאי מדבר, אלע נעמען געלט, אסאך געלט, ווענדט זיך וואס פאר א בעל תפילה ער איז, אבער שטייט עין רואה סימן ברכה. חתם סופר זאגט דער עיקר עין רואה סימן ברכה איז געווען יענע צייטן ווען דער בעל תפילה האט מוציא געווען את הרבים ידי חובתם, היינט יעדער דאווענט דאך אליין, יעדער דאווענט דאך אליין, איז די ראלע פון בעל תפילה נישט געווען וואס עס איז אמאל געווען, ממילא בכהאי גוונא די עין רואה סימן ברכה גייט נישט אן, זעט מען דאך אויך אזא מין חילוק, ס'איז א חילוק בזמנינו און וויאזוי ס'איז וויאזוי ס'איז אמאל געווען. נאר יש לעורר, למעשה, ס'איז א שטיקל פלא, פלא'דיגע זאך איז וואס דער בנין שלמה זאגט אז סליחות דארף מען אז מען דארף מפייס זיין אויף דעם, ס'איז אזוי ווי מפטיר זאגט ער, לכאורה ס'איז א פלא, אדרבה מען זעט אז אין שולחן ערוך דער וואס זאגט סליחות, דער וואס זאגט סליחות זעט מען איז דא מער חשיבות ווי גיין פארן עמוד פאר שחרית, רמא פסק'נט, הערטס א לשון הרמא, איך רעד פונעם בעל סליחות, נישט וואס דער דאווענט שחרית, מוסף, רמא זאגט, אדער מנחה, סימן תקפ"א, ידקדקו אזוי די רמא, מ'זאל מדקדק זיין לחזור אחר שץ היותר הגון, זאל טרעפן א בעל תפילה ווי מער ווי מער ראוי ער איז, והיותר גדול בתורה ובמעשים טובים, זעהן א בעל תפילה ווי ווייט מ'קען טרעפן ווי גרעסערע תלמיד חכם, שאפשר למצוא, אויף וואס? אויף וואס זוכט מען דעם חשוב'ן בעל תפילה? אויף וואס? שיתפלל סליחות וימים נוראים. סתם א שחרית מנחה וואס מ'גייט דורכן חודש אלול, אויף דעם שטייט נישט אז מען דארף דווקא זוכן דעם גרעסטן תלמיד חכם און אזוי ווייטער. אויף סליחות זוכט מען א special בעל תפילה, דער וואס זאגט סליחות, אזוי שטייט אין ימים נוראים. זעט מען דאך פארקערט, אז דער וואס זאגט סליחות איז פאר מער חשיבות. איז דער בנין שלמה געבט א זאג אז מען וויל מפייס זיין אז דער וואס איז צוגעגאנגען צו סליחות, ווייל סליחות איז עפעס א מצוה קלה, עס איז עפעס אזא מין שוואכע זאך, ממילא הייסט עס א שטיקל אומכבוד. א שטיקל אומכבוד דארף מען מפייס זיין. זעט פארקערט. דער וואס זאגט סליחות איז א status symbol, סליחות מיט חכם, סליחות דארף מען זעהן ווי היותר הגון, דער זעהט זיך אויס פארקערט אז ס'איז ס'איז מער חשיבות, אזוי יש לעורר פשוט אויף די סברה פונעם פונעם בנין שלמה. עס איז כדאי צו דערמאנען נאך א זאך, נאך א זאך, קומט צו גיין נאך וואס דער שדי חמד, שדי חמד איז מעורר אויפן בנין שלמה, בנין שלמה דארף מען ווילן מפייס זיין, יא, וועגן דעם געבט מען אים די שחרית און מנחה, דער שדי חמד אזוי. לפי דבריו היה די לפצותו בשחרית ומנחה, ס'איז גענוג מ'איז אים מפייס, מה טעם לתת לו גם ערבית שלמה, איך האב געגעבן נעכטיגע מעריב דארף איך אים געבן? ס'איז גענוג מפייס צו זיין דעם שחרית און מנחה, אבער אלץ פארשטייט נישט דארף מען געבן דעם נעכטיגן דעם נעכטיגן מעריב. דאס איז שדי חמד, איז דאך געווען פון די גדולי הספרדים, זאגט ער אזוי, אינטערעסאנטע לשון, ואני הדל, זאגט ער, ואני הדל, דאס הייסט אני הקטן, אינני בקי, איך בין נישט קיין בקי, זאגט דער שדי חמד, במנהגים של צדיקים עדת האשכנזים, זאגט ער, איך בין נישט קיין בקי אין די אשכנזישע מנהגים, אזוי שרייבט ער, ולגבי דידן, אנחנו הספרדים, זאגט ער, דלא סגי בלא שליח ציבור בקי לומר סליחות, כי אין אומרים הציבור כי אם עניות איזה פרקים, אינטערעסאנט, ולא כל אדם יכול לעמוד להתפלל סליחות, סליחות הייסט עס האט מען געדארפט זיין א איינער וואס קען, איינער וואס קען, נישט כאטשיג יעדער געקענט זאגן סליחות, ושייך זאגט דער פיצי זה גם בזמנינו, פשוט, נישט יעדער קען צוגיין צו סליחות, נאר וואדען, לא נהגו כן במקומינו, אבער זאגט דער שדי חמד אין אונזערע מקומות האבן זיך נישט געפירט צו געבן דעם בעל סליחות די אנדערע תפילות. אזוי שרייבט ער, ונהרא נהרא פשטא, אזוי ווי אלע מנהגים, מען פירט זיך יעדן מקום אזוי ווי אזוי ווי די די מקומות ווי מען האט. איז על כל פנים, לאמיר צוריק גיין צו די עצם קשיא פונעם בנין שלמה, אביסל אנאליזירן. בנין שלמה האט געפרעגט די שאלה נאכאמאל, וואס איז שייך א מתחיל במצוה אומרים לו גמור? וואס איז שייך א מתחיל במצוה אומרים לו גמור? מתחיל במצוה אומרים לו גמור איז שייך ווען מען האט איין מצוה, יא, מען וויל צעטיילן די מצוה, ניין, צעטייל נישט די מצוה, המתחיל במצוה, דער וואס האט אנגעהויבן, דער זאל ענדיגן. אבער ווען מען רעדט פון צוויי פארשידענע מצוות, סליחות איז איין זאך, געענדיגט סליחות, וואס האט שחרית דערמיט? וואס האט מנחה דערמיט? און אפילו שחרית, די תפילות אליין, שחרית וואס איז א תפילה, און מנחה, צוויי באזונדערע תפילות. צוויי באזונדערע תפילות. און מען זעט מען זאגט נישט המתחיל במצוה אומרים לו גמור. אגב, ער ברענגט א ראיה פון די גמרא ראש השנה. אז פון תפילה צו תפילה זאגט מען נישט פון איין תפילה איז נישט מחייב די צווייטע תפילה, שטייט דארטן בלאז שופר, ווער בלאז שופר שטייט והשני, דער וואס גייט צו צו די צווייטע תפילה, ווי די משנה, מתקיע, פון זעט מען דארט אויכעט אז ס'איז געווען מ'האט צוטיילט די תפילות, שחרית איז געווען איין בעל שחרית, מוסף איז געווען א צווייטע. מ'זאגט נישט המתחיל במצוה אומנו גומרה ווען ס'איז צוויי פארשידענע זאכן. אויב אזוי פרעגט דער בנין שלמה פארוואס אז דער וואס האט געזאגט סליחות המתחיל במצוה האט דאך געענדיגט דאך געענדיגט סליחות וואס איז דאס מחייב אומנו גומרה אויף תפילה? דא איז ספר רופט זיך הררי קדם וואס ברענגט דארט חידושים מבית בריסק ווי שטייט דארט א חידוש אזוי שטייט א חידוש אזוי דאס איז אוודאי מנחה תפילת מנחה האט נישט קיין שייכות מיט מוסף. ס'איז א באזונדערע תפילה. תפילת מוסף האט נישט קיין קשר מיט שחרית, יעדע זאך האט זיך זייערע איינצעלהייטן, און יעדע זאך האט זיך זיין מחייב. און אליין זאגט ער, ווען ס'קומט זאגט ער ביי סליחות לאמיר זאגן, און ער זאגט א גרויסן חידוש, עס איז א בריסקער חידוש, שטייט אזוי, אז די ענין זאגט ער פון סליחות, זאל זיין למשל אז א מענטש וועט אויפשטיין זאגן סליחות, יא, א מענטש וועט אויפשטיין זאגן סליחות, און ער וועט זאגן גאנץ סליחות, אבער ער וועט גיין שלאפן, ער גיין שלאפן, מאיזה טעם שיהיה ער האט דורך געשלאפן דעם טאג און נישט געדאווענט שחרית נישט קיין מנחה, די יציאה האט נישט יוצא געווען קיין סליחות אויך נישט, סליחות די חידוש אין ב ב איז הקדמה צו די תפילת היום, און ממילא א הקדמה אן אן עיקר אז ס'קומט נישט צום עיקר איז די הקדמה גארנישט, דאס הייסט די סליחות איז די הקדמה צו די עבודת היום, די עבודת היום איז ווי יעדע טאג, דאווענען שחרית, דאווענען מנחה, דאס זענען תפילות. די ימי הסליחות, די ראלע פון סליחות איז בתורת הקדמה. דאס הקדמה, דאס הייסט אזא מין intro. הייבסט אן דעם טאג די עבודת היום, שחרית מנחה, און דו האסט מתקן געווען די טעג און מתקן געווען ענין פון סליחות, אבער אויב נאך סליחות איז נישט געקומען קיין תפילה, ממילא די גאנצע שחרית אויך נישט, ווייל די גאנצע יסוד פון ענין סליחות איז בתורת הקדמה צו די איבעריגע תפילות היום. דאס איז די ראלע פון סליחות. בתורת הקדמה צו די איבריגע תפילות היום, ממילא אויב אזוי פארשטייט מען דא אברהם אז דער וואס איז מתפלל סליחות מתפלל אויך שחרית און מנחה, וואס איז איין המשך, וויבאלד דאס איז א הקדמה אויף דעם, דאס די גאנצע סליחות איז אנצוקומען צו דעם. אז סליחות איז די גאנצע תפילה פון סליחות איז א הקדמה צו די אלע תפילות, ממילא שייך זאגן המתחיל במצוה אומנה גומרה, ווייל דאס באמת די גאנצע סליחות איז אריינצופירן אריינצופירן אין די תפילות אין די תפילות פונעם טאג. און ער זאגט ווייטער א חידוש, אזוי ברענגט דארט אין ספר הררי קדם, צווייטע חידוש, נאכאמאל חידוש number one, אז טאמער איינער זאגט סליחות אבער מאיזה סיבה האט נישט געדאווענט שחרית מנחה איז סליחות גארנישט, סליחות בתורת הקדמה צו די תפילת היום, דאס איז איין חידוש. און ער זאגט די זעלבע חידוש זאגט ער אין בית בריסק, עס זיין וואס איז נעילה רבותי, די געוואלדיגע תפילה נעילה, נעילה, וואס איז תפילת נעילה? היינט נישט, אבער אמאליגע צייטן ווי מ'זעט די משנה אין תענית, די גמרא אין תענית, ווען ס'איז געווען א תענית האט מען נאכגעזאגט פיר תפילות, האט מען געדאווענט פיר תפילות, דאס האט מען געדאווענט נעילה, מען פלעגט זאגן נעילה ביי תענית, ביום התענית פלעגט מען זאגן נעילה, פלעגט מען דאווענען נעילה. אין רמב ם זאגט בפירוש, הערטס א לשון הרמב ם, תפילת נעילה, רמב ם איז הלכות תפילה, וכן תקנו זאגט רמב ם תפילה אחר מנחה, אמאל האט מען מתקן געווען ס'דא א תפילה נאך מנחה, סמוך לשקיעה, נעילה פאר שקיעה, ביום התענית בלבד. א טאג פון א תענית דעמאלטס דא נעילה, נארמאל ווייסט מען דאך נישט דא קיין נעילה. פארוואס? הערט די רמב ם טייטש עס, וואס איז נעילה? וואס וואס האט מען צוגעלייגט נעילה? ס'איז דא די נארמאלע תפילות, וואס געבט צו נעילה? וואס וויל איך אויפטון מיט נעילה? די רמב ם טייטשט, פארוואס זאג איך נעילה ביום התענית? פארוואס דאווענט מען נעילה? כדי להוסיף תחינה ובקשה מפני התענית. דער לשון הרמב ם אז נעילה איז א הוספה אויף די אלע תפילות וואס מען דאווענט נארמאל, איז תפילת נעילה רבותי נישט א independent תפילה, ס'איז בתורת הוספה זאל זיין א הוספה אויף די איבעריגע, לשון הרמב ם. אין ירושלמי זעט מען אויך אזוי, אז די יסוד פון ענין תפילת נעילה איז ריבוי תפילה. דאס הייסט נארמאל דאווענט מען דריי תפילות, יא, שחרית און מנחה, איז אזא טאג זיין ריבוי תפילה, ס'איז א ריבוי תפילה, מען לייגט צו נאך א שמונה עשרה. איז די תכלית פון נעילה ס'זאל ווערן א ריבוי פון תפילה. און ברענגט טאקע דעם פסוק טאקע, גם כי תרבה תפילה איז דא א פסוק, און אני שומע איז דא א פסוק, על כל פנים ס'הייסט אזוי, ווייל ווי מער א מענטש דאווענט איז דא מער האפענונג אז דער אייבערשטער זאל מקבל זיין די תפילה. ווען ס'איז א נייע צרה, ס'איז זמן פון א תענית, איז דא ריבוי תפילה. איז ער מחדש דארט אין בית בריסק זאגט ער א געוואלדיגע חידוש. אזוי דיין רבותי אז איינער יא איז דורך געשלאפן יום כיפור, לאמיר זאגן געווען א חולה, איז נישט קיין נפקא מינה איז דורך געשלאפן יום כיפור, און ממילא האט ער נישט געדאווענט נישט קיין שחרית, נישט קיין מוסף, נישט קיין מנחה, ער קען נישט דאווענען נעילה, דאס איז א חידוש אין בית בריסק, ווייל נעילה איז א הוספה. לשון רמב ם, ס'איז א הוספה פון תחינה, נישטא קיין זאך נעילה אליין, נעילה איז א הוספה אויף די איבעריגע תפילות, כדי ס'זאל זיין ריבוי תפילה. האט נישט געדאווענט פריער וואס איז ריבוי תפילה, דאס איז די איינציגע זאך וואס דו דאווענסט. מען זעט אז דאס איז די הגדרה, דאס איז די אפטייטש ווי מען טייטשט אפ תפילת נעילה. נעילה איז א ריבוי, בתור זאל זיין א ריבוי פון תפילה, דאס איז דווקא שייך אויב פארדעם איז געווען די אנדערע תפילות, אבער נישט טאקע נישט. קומט אויס עס זיין צוויי חילוקים, יא, צווישן מהלך צווישן בנין שלמה און די מהלך ווי מען זעט דא פון דעם בריסקער חידוש לויטן בנין שלמה, יא, בנין שלמה באמת תפילת סליחות ווי די בנין שלמה זאגט האט נישט קיין שייכות בעצם, מען זאגט נישט קיין מתחיל במצוה מגמור סליחות האט נישט קיין שייכות מיט שחרית און מנחה, נאר אויף דעם מען גיבט אים א פיוס, מען איז אים מפייס, מען איז אים מפייס. לויט די חידוש ווי מ'זאגט דארט אין בית בריסק, סליחות איז א הקדמה צו אלע תפילות, ממילא האט עס ממש א דירעקטן שייכות, it's a link. ס'איז צוזאמען, ס'איז צוזאמען געבינדן, ס'איז א קשר מיט די אלע תפילות היום. צווייטנס, צווייטנס איז פארהאן נאך א חילוק, וויאזוי עס איז כדאי כדאי דארט נאך צו האלטן נאך זיך מיט דעם, איז נישט כדאי ווי די זייגער גייט. על כל פנים זעט מען דאך ווי געזאגט נאך א יסוד צו פארשטיין דעם ענין פון סליחות, אז דאס שטייט עס בתורת הקדמה און מעשה בתורת הקדמה גייט עס גייט עס ווייטער. מיר קומען צו צום סיום הדברים אין די נקודה, און דאס איז לכאורה נאך א ביאור, נאך א פשט, פארוואס איז דאס אז דער וואס איז מתפלל סליחות, עס זאל קומען דעם קומענדיגן מעריב רבותי, וואס דער חתם סופר אליין ווי געזאגט האט זיך געשטעלט אויף דעם, דעם קומענדיגן מעריב איז דאך שוין נישט קיין חלק פונעם יום, המתחיל במצוה אומרים לו גמור, יא, אבער די נעקסטע מעריב, די קומענדיגע מעריב האט דאך נישט קיין שייכות מיטן טאג. ס'איז פארהאן א חידוש, און ווי גרויס דער חידוש איז, ס'איז כמעט מפורש רבותי, וואלט עס נישט געדארפט זיין א חידוש. וואס איז דער חידוש? א פלא'דיגע זאך אזוי אפצוטייטשן די ראלע פון א בעל תפילה וואס ער דאווענט סליחות. כ'זאג נאכאמאל, ס'איז א פלא אז ס'איז נישט מער מפורסם, ווייל די חידוש אליין איז א פלא, נאר מ'ווייסט, איז די פלא א זאך וואס מ'ווייסט. וואס איז דער חידוש? דער חידוש איז וואס מ'זעט אז ס'איז דא א דמיון, הערט רבותי, איך זאג נאכאמאל, דער חידוש אז ס'איז דא א דמיון, דער בעל תפילה וואס גייט צו צום עמוד דאווענען סליחות, דער בעל תפילה וואס גייט צו צום עמוד דאווענען סליחות, איז דא א חידוש אז ער האט א ראלע ווי דער כהן גדול אין יום כיפור. הערט רבותי, ס'איז א מורא'דיגער חידוש. נישט סתם, דער וואס גייט צו סליחות, די ראלע פון דעם בעל תפילה, די עבודה פון סליחות, איז בדומה צו עבודה פון כהן גדול אין יום כיפור. ווי זעט מען דאס? ווי זעט מען דאס? הערטס א לשון רבותי, ס'איז כמעט מפורש, כמעט מפורש און די וועלט ווייסט נישט אזא זאך, קען מען זאגן אזא זאך ווי כהן גדול אין יום כיפור? כהן גדול אין יום כיפור? נאכאמאל, די רמא האט געזאגט פריער מ'האט דערמאנט, די רמא זאגט נאכאמאל, וידקדקו לחזור אחר שליח ציבור היותר הגון, מ'זאל זען צו האבן דעם בעסטן בעל תפילה, מ'רעדט נישט בקול, אן ערליכקייט, והיותר גדול בתורה ומעשים טובים, שיתפלל סליחות בימים נוראים. וואס נאך? וואס נאך דארף מען האבן? qualifications, וואס נאך? שיהא בן שלושים שנים, יא, לכתחילה זאל זיין דרייסיג יאר אלט. גם שיהא נשוי, זיין א חתונה געהאטער. יא, די אלע conditions, יא, די אלע תנאים. ברענגט די משנה ברורה בשם דעם כל בו, פארוואס דארף מען די אלע conditions? פארוואס מאכן אזויפיל conditions דא פאר סליחות? זאגט די משנה ברורה רבותי, משנה ברורה, די טעם איז אז זאל זיין א חתונה געהאטער, דומיא דכהן גדול שהיו מכינים לו אישה אחרת, ושתהיה לו אישה לשומרו מן החטא, משנה ברורה בשם הכל בו. הערט א ווארט, איינגעפאלן אזא מין זאך, נישט פשוט ווען מען גייט צו צו סליחות רבותי, נישט אזוי פשוט, עס גייט צו צו סליחות, לכתחילה אויב ס'איז מעגליך, צו טרעפן דעם חשוב'סטן מענטש וואס איז שייך צוצוגיין צו סליחות, ער זאל זיין א חתונה געהאטער, ווייל פונקט אזוי ווי ס'איז דא א דין אז דער כהן גדול יום כיפור, יא וכיפר בעדו ובעד ביתו, ביתו איז אשתו, עס האבן א הויפט און א פרוי איז די זעלבע זאך, אזוי ברענגט די משנה ברורה בשם ראשונים, עס איז נישט אליין געזאגט די משנה ברורה, בשם ראשונים, פון כל בו, די כל בו פונקט אזוי ווי דער כהן גדול. די צייט איז פאריבער, קען מען גיין זאגן די נקודה צו געבן סימן גרון. די פשט איז אזוי, אויב די עבודה רבותי, אויב די עבודה פון דעם בעל הסליחות איז דומה טאקע צום כהן גדול, איז דאך די פשט איז אזוי, א כהן גדול רבותי איז דאך די דין אין יום כיפור ער טוט אלע עבודות. דער כהן גדול אין יום כיפור ער טוט רבותי ער טוט אלע עבודות. דאס איז דאס איז דאך די עבודה פון כהן גדול. די אלע זאכן נארמאל וואס איז דא א פיוס יא דער איז זוכה אין דעם און דער איז זוכה, די כהן גדול by the way has a choice to do whatever he wants. די כהן גדול איז דער ערשטער ער קען איך וויל די עבודה די עבודה יום כיפור. במילא וויבאלד דאס איז די סדר די סדר פון די כהן גדול אז ער טוט טאקע די אלע עבודות און און ביי עבודה ביום כיפור איז דא א כלל, רבותי, וואס איז די חילוק ווען מען רעדט פון זמנים? ווען ס'קומט צו דברים של חול ווייסט מען דאך איז היום הולך אחר הלילה, קודם קומט די נאכט נאך קומט די טאג, ויהי ערב ויהי בוקר, די טאג follows די night, יא, ויהי ערב, קודם קומט די נאכט, איז יום הולך אחר הלילה, ביי קדשים איז פארקערט, ביי קדשים איז לילה הולך אחר היום, די נאכט נאכדעם באלאנגט צום פריערדיגן טאג, למשל ווען ס'איז דא אכילת קדשים מ'קען עסן איין טאג, עסט מען די נאכט נאכדעם אויך. נישט דעם נעקסטן טאג נישט. יום ולילה, ווייל די לילה באלאנגט רבותי. קיין מען רעדט רבותי פון קדשים איז לילה הולך אחר היום. סליחות רבותי דאס איז א בחינה פון א כהן גדול טוט די עבודה יום כיפור. ביי קדשים די לילה רבותי איז הולך אחר היום הערט א מעשה. ממילא די קומענדיגע מעריב רבותי האט א שייכות מיט פריער. ממילא אויב אזוי דאס איז די סיבה קען זיין וואס מען געבט אים דעם קינד גמרא פארשטיין די ראלע רבותי וואס מען רעדט פון. א כהן גדול און דער אוהב וואס איז א שליח ציבור אין שאץ על כל פנים, ווי געזאגט ס'טוט זיך דאך אויף דעם, ווער האט געקענט איינפאלן אז אזא פשוטע איין שורה רמ"א מתפלל כל היום טוט זיך אזויפיל פשוט אפצוטייטשן די ווערטער פון רמ"א. דא ביז פינף זעקס מינוט מיר צוענדיגן מיט דעם. אוודאי חודש אלול רבותי, פון די אלע פארשידענע ראשי תיבות וואס איז פארהאנען, איז די באקאנטעסטע וואס מען קען זאגן פון די אלע ראשי תיבות וואס דער ווידערהאם ברענגט, אלול איז אני לדודי ודודי לי. אויב דאס די ראשי תיבות איז די פשט איז אז דאס טייטשט אפ חודש אלול. ס'איז נישט סתם א שיינע ראשי תיבות. אז אלול ווערט אפגעטייטשט אני לדודי ודודי לי, קומט דאך אויס אז אין די ווערטער ליגט די עבודת האדם. אז די עבודת האדם חודש אלול מוז זיך אויסדרוקן אין די בחינה, אין דעם זין, אין די השקפה וואס ליגט אין די ווערטער אני לדודי ודודי, דאס טייטשט אפ אלול. וואס איז די עבודה? וואס מיינט דאס? וואס מיינט אני לדודי ודודי לי? וואס איז די message וואס מ'נעמט ארויס פון דעם? וואס די אני לדודי ודודי לי? יעצט שבת האבן מיר געליינט די פרשה פון בן סורר ומורה. אוודאי א טראגישע פרשה. חזל זאגן לא היה ולא נברא לויט איין דעה. דער אנדערער מאן דאמר זאגט אני הייתי על קברו, איך האב געזען ס'איז יא געווען. טוט זיך דאך אויך אויף דעם שאלה מציאות, יא געווען נישט געווען שייך א מחלוקת המציאות, וואס לאזן די זיין. בן סורר ומורה ווייסט דאך יעדער איינער איז נידון על שם סופו איז חייב מיתה. וואס האט ער יעצט געטון? יעצט האט ער נישט געטון קיין פעולה פון חייב מיתה, אלע ראשונים פרעגן, למה וואס האט ער געטון? וכי בשביל שאכל תרטימר של בשר, ער האט געגעסן א שטיק פלייש דארטן, ושתה געטרינקען א חצי לוג יין דארטן, יא. שטייט אין רמבן רבותי א דבר נפלא. שטייט אין רמבן א דבר נפלא. רמבן זאגט אז די בן סורר ומורה וואס ער איז א זולל וסובא, וואס מען זעט די קאפ ליגט אים, די קאפ ליגט אים תענוג עולם הזה, זאגט די רמבן, אויב ער האט עובר געווען, וואס האט ער עובר געווען? און אגב, ער איז חייב מיתה פאר דעם, לאמיר פארשטיין, אזוי טייטשט די רמבן, אויב ער איז עובר, ער האט עובר געווען, על מה שנצטווינו קדושים תהיו, האט עובר געווען אויף קדושים תהיו, פון דעם געבט מען אים מיתה? זולל וסובא, ער האט עובר געווען אויף קדושים תהיו, יעדער איינער ווייסט אז קדושים תהיו, קדש עצמך במותר לך, מען מעג עס טון על פי הלכה, דא אבער דא א מצוה קדושים תהיו, א איד דארף זיין העכער פון דעם, דארף זיך הייליגן, ער האט עובר געווען, ער האט עובר געווען נאך א מצוות עשה, ואותו תעבודו בו תדבקון, א מענטש דארף זיין צוגעבינדן צום רבונו של עולם, נישט ליגן אין תענוג עולם הזה. דער רמבן זאגט א לשון זאגט ער, שנצטווינו לדעת ה' בכל דרכינו, אגב, דער רמבן איז מחייב אין פרשת עקב, ווען ס'שטייט דארט די מצוה אז א מענטש דארף זיין ובו תדבקון, ווייל דער רמבן טייטשט, זעט ווי א ראשון האט געלעבט, זעט ווי א ראשון האט געלעבט, דביקות בהשם, פרעג א איד וואס מיינט דביקות בהשם, אוודאי, אידן זאלן גיין בדרך התורה מסתמא, איך ווייס, דבוק בהשם, דער רמבן זאגט אסאך מער, דאס איז נישט גענוג. זיין אן ערליכע איד איז נישט גענוג מקיים צו זיין ובו תדבקון, ווייל דער רמבן זאגט, דער רמבן זאגט כאשר מדברים בני אדם, ווען דו רעדסט מיט א מענטש, דארפסט זיך רעדן מיטן מענטש, והמח והראש שלו זאל זיין מיטן רבונו של עולם. ז דער רמבן איז מחייב די טייטש פון דביקות בהשם, אפילו ביסט עוסק אין אלע ענינים וואס מען דארף טון, ענינים צרכיים, זאכן מען דארף, רעדסט מיט א מענטש אפילו וויכטיגע זאכן, אבער זאלסט נישט מסיח דעת זיין, דאס הייסט אין א אין א געוויסן זין ס'איז א בחינה פון שויתי השם לנגדי תמיד אפילו ביסט עוסק אין גשמיות'דיגע ענינים, אבער די קאפ זאל נישט ליגן דארטן, די קאפ זאל ליגן העכער. זאגט דער רמבן האט עובר געווען אויף קדושים תהיו, רבותי, איך וויל פרעגן, ווי מ'זאגט אויף ענגליש, בן סורר ומורה איז indicted פאר קדושים תהיו, רוב אידן אין כלל ישראל רבותי, איך וויל זאגן רוב, העלפט מסתמא יא, will be kind, העלפט אידן רבותי זענען זענען נכשל אינעם קדושים תהיו, זיי זענען נישט מקיים דעם קדושים תהיו, קדש עצמך במותר לך. וואס נעמט מען דא ארויס דעם, וואס נעמט רופט מען דא ארויס דעם בן סורר ומורה? און אים איז חייב מיתה, האט עובר געווען קדושים תהיו, ובזה אנה אני בא. זאגט ער, מה, וואס זאל מען טון? אזוי ווי הקיר, אזוי ווי די לשון ווי די פוסקים ברענגען. דא א ספר רופט זיך חידושי הלב, א חשוב ספר, וואס איז שמועסן פון רבי העניך ליבוביץ וואס איז געווען ראש ישיבה חפץ חיים, חשוב ספר, און ער זאגט אזוי, דער געדאנק איז אזוי, אוודאי און אוודאי, רוב אידן ליידער זענען נישט זוכה מקיים צו זיין קדושים תהיו, אבער מען וויל, ווען קען יעדער איד זאגן איך וויל זיין אן ערליכער איד? ליידער איך האב א יצר הרע און ס'איז דא א תאווה, יא, מיין איך נכשל, ער פאלט, ער הייבט זיך אויף, ער פאלט נאכאמאל, יצר הרע איז זיך מתגבר, אבער די שאיפה פון א איד איז קדושים תהיו, מען רעדט פון ערליכע אידן רעדט מען. די פראבלעם מיטן בן סורר ומורה איז נישט ער האט עובר געווען אויף קדושים תהיו, ער בכלל האט נישט קיין שאיפה, it's not his goal. אין לעבן בכלל, דאס איז נישט זיין ציל בכלל צוצוקומען צו קדושים תהיו. ער האט בכלל נישט, ס'איז נישט זיין אדזשענדע ווי מ'זאגט, דאס איז בכלל נישט, האט נישט קיין שייכות צו, פארקערט, זיין קאפ ליגט דווקא אין דעם הפך פון קדושים תהיו. דאס איז דער פראבלעם. דאס איז דאס ענין וואס מ'איז די תביעה, די תביעה קען מסורה מורה. עובר זיין אויף קדושים תהיו זענען אסאך, אבער מ'האט א שאיפה, מ'האט א וועלן, מ'האט א רצון מ'זאל קענען צוצוקומען, הלוואי, כ'קען נישט נעבעך, יצר הרע איז צו שטארק, די נסיונות זענען צו שטארק, דער איד האפט ס'זאל קענען זיין דער בעסטער ערליכע איד וואס ער קען, אזוי וואלט ער געהאפט, אבער די בן סורר האט בכלל נישט קיין שאיפה אויף דעם, און ער זאגט ווייטער רבותי, טאקע א מורא'דיגע זאך, און דאס איז אויך א פלא, ס'איז איינע פון די זאכן, רבותי, ס'איז א בפירוש'ע רש"י, און כמעט קיינער ווייסט נישט פון די רש"י. יעצט אז די עולם לערנט מסכת מנחות אין דף יומי, דאס ווייסט דער עולם אז כמעט די אלע מנחות יא איז א איז א איז א mixture פון פון סולת, פון שמן און פון לבונה. א מנחת חוטא האט נישט קיין לבונה, נישט קיין שמן. מענטש האט חוטא געווען, ער קען נישט afford ן קיין קרבן, קרבן עולה ויורד ברענגט א מנחת חוטא, און א מנחת קנאות, א סוטה. ווען מען וויל געבן די סוטה צו טרינקען, איז א חלק, איז א חלק פונעם מהלך איז, ברענגט א מנחה. מיט א מנחה, מנחת סוטה. מנחת סוטה שטייט אין פסוק, והביא את אשתו לכהן, לא יצק עליו שמן ולא יתן עליו לבונה. רבותי, פארוואס נישט? פארוואס די סוטה, פארוואס איר מנחה האט נישט קיין לבונה? רש"י זאגט, פארוואס? רש"י זאגט, יעדער איינער זאגט עס, אבער רש"י זאגט עס נישט, יא יא. אזוי זאגט יעדער איינער, איז אויך א גוטער טעם. אבער רש"י זאגט עס נישט. הערטס וואס רש"י זאגט. הפלא ופלא, ס'איז א רש"י. רש"י זאגט ויתן עליו לבונה, שהאמהות נקראות לבונה, האט אמאל געוויסט רבותי אז די אמהות שרה רבקה רחל ולאה הייסן לבונה? די מאמעס פון כלל ישראל הייסן לבונה. שנאמר ברענגט רש"י א פסוק אין שיר השירים, דארט שטייט אין פסוק שטייט על גבעת הלבונה, והיא און די סוטה פירשה מדרכיהם, זי האט פורש געווען פון דרך פון די אמהות. הייסט זי נישט, באקומט נישט קיין לבונה. זי האט זיך געפירט ווי די מאמעס, זי האט זיך געפירט ווי די באבעס. זי האט זיך פורש געווען. די אמהות הייסן לבונה. זי האט זיך פורש געווען. רבותי, די תורה האט א תביעה אויף די סוטה אז זי האט זיך פורש געווען פון דרך האמהות. רבותי, רוב רובן של נשים בכלל זענען ווייט פון די מדריגה פון די אמהות. רוב רובן. רוב רובם! וואס ווילסטו פון איר? האט רבי העניך געזאגט ווייטער די זעלבע זאך. די תביעה קעגן די סוטה איז דא בכלל נישט געהאט קיין שאיפה צוצוקומען צו די מדריגה פון די אמהות. און ממילא בכלל זאל, און דאס האט גורם געווען רבותי, זאל אזוי פאלן. ס'הייסט אזוי, א מענטש האט א יצר הרע. וואלט זי געהאט על כל פנים א שאיפה צו זיין ווי די אמהות מיטן יצר הרע, ניין, אזוי פאלן וואלט זי נישט געפאלן. ווענדט זיך ווי הויעך מ'איז פאלט מען. אז מ'איז נידריגער פאלט מען דאך נאך נידריגער. אז מ'איז הויעך פאלט מען דאך אזוי. אז מען הייבט אן דא פאלט מען דאך נידריגער. ווען זי וואלט געהאט א שאיפה צו זיין ווי די אמהות לכל הפחות געהאט א שאיפה א רצון אויף דעם, וואלט זי נישט געפאלן אזוי ווייט, אזוי ווייט נכשל צו ווערן. רוב נשים האלטן נישט ביי אויך זענען נישט קיין אמהות, אבער זיי האפן הלוואי מען זאל קענען צוקומען אביסל צו די מדריגה פון די אמהות, ס'דא א שאיפה אויף דעם. אז ס'איז דא א שאיפה אויף דעם רבותי שוין. נישט יעדער איז זוכה, דא א יצר הרע, גוט גוט ליידער, אבער עס טוט מיר וויי, ליידער איך וואלט געוואלט, איך וואלט געוואלט, וואלסט געוואלט, שוין גוט. וואלסט געוואלט איז שוין גוט. אבער די סוטה בכלל, פירשה די טייטש איז, זי האט בכלל נישט קיין שאיפה, דאס בכלל דאס איז נישט געווען איר תכלית אין לעבן, זיך צוצו match ן צו די אמהות זאל קומען קומען נענטער צו די אמהות. אגב, דאס איז וואס יעדער איינער ווייסט די תנא דבי אליהו שטייט אין פרק כ"ה, חייב כל אדם לומר, מתי יגיע מעשי למעשי אבותי אברהם יצחק ויעקב. רבותי, did it ever happen? ס'איז אמאל געשען רבותי אז עימיצער זאל זאל צוקומען צו די מדריגה? רבותי מען טוט נישט expect ן זאלסט צוקומען. חייב כל אדם לומר, איך זאג איך וויל, הלוואי וואלט איך געקענט צוקומען. זאלסט האבן א שאיפה צו דעם. ס'איז ביסט יא אנגעקומען, נישט אנגעקומען, דאס איז נישט אינטערעסאנט. זאלסט האבן א שאיפה צו דעם. מענטשן זענען שוואך, זיי זענען נישט אין די מדריגה צוצוקומען, אבער א מענטש דארף וויסן וואס ער וויל, א מענטש דארף וויסן וואס איז חשוב אין זיין לעבן, זאל קענען טאקע צו דעם צוקומען. איז די פשט רבותי, א מענטש דארף האבן די ריכטיגע רצונות. למשל רבי חיים קרייזווירט למשל, יא. האט ער געהייסן א בקי בשס, האט ער געזאגט ס'איז דא געוויסע גמרות ער געדענקט בעסער ווי אנדערע גמרות. דא געוויסע גמרות וועלכע אין מלחמה צייטן נישט געווען קיין גמרא צו קריגן, ממילא איז ער נאכגעלאפן נאכגעיאגט, ער האט געהאט א געוואלדיגע שאיפה ער זאל קענען קריגן עפעס א גמרא, איז די גמרא וואס סוף כל סוף ס'איז אים געלונגען צו קריגן, איז די גמרא איז אריין אין די ביינער, ווייל צו דעם האט ער נאכגעיאגט, דעם האט ער געהאט א שאיפה ער זאל קענען טרעפן א גמרא. איז דאס רבותי וואס א מענטש האט א געדראנג, וואס א מענטש האט א כח הדוחף וואס ער שטופט אים, און האט א רצון צוצוקומען, די שטארקייט פון א רצון פון א מענטש, דאס רבותי דאס שאפט די מציאות ביים מענטש. נאר זאגט אן אדם גדול זאגט א איד איז מתפלל זאגט פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, וויאזוי טייטשט מען די ווערטער? נישט קיין פשוטע ווערט צו טייטשן, וואס מיינט משביע לכל חי רצון? פותח את ידיך פארשטייט מען, משביע לכל חי, וואס? פרנסה, וואס הייסט רצון? משביע לכל חי? האט ער געטייטשט, איך בעט דעם אייבערשטן געב מיר רצון, דאס וויל איך האבן. פותח את ידיך עפן די האנט משביע לכל חי, וואס? רצון, געב מיר איך זאל האבן רצון, איך זאל האבן די שאיפה די ריכטיגע זאכן. די פראבלעם איז מיר האבן נישט דעם רצון אויף דארט ווי מען דארף. שפת אמת האט אמאל געזאגט, זאגט ער, מאשפות ירים אביון, די טייטש די לשון אביון, ארעמאן אוודאי, אבער אביון איז אויך א לשון פון וועלן, לא יאבה השם סלוח לו, לא אבה לשלחם, אביון איז א לשון די שפת אמת פון וועלן, יעדער מענטש רבותי האט א רצון, די שפת אמת אבער ליידער רוב פעמים די רצון ליגט אין די אשפה. די רצון אויף וואס? נאך געלט, נאך דאס, נאך גשמיות, נאך דאס שענער, יענץ שענער. איז די תפילה איז מאשפות ירים אביון, די אייבערשטער זאל אויפהייבן דעם רצון אויף חשוב'ע זאכן. יעדער האט א רצון! ס'ליגט ליידער אין די אשפה, דארט ליגט עס. איז מאשפות ירים אביון, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, רבותי, דאס אויף דעם ווארט מען. מיין בין איך מסיים. אינטערעסאנט איז געווען אז ר' לייב חסמן, דער משגיח אין חברון, האט אמאל באקומען א בריוו פון א בחור צו צוויי תלמידים די זעלבע בעלי כשרון ממש די זעלבע בעלי כשרון ביידע זענען מתמידים איינער ממש האט געוואלדיג מצליח געווען און די צווייטע נישט אזוי מצליח און ביידע ממש ביידע זענען גרויסע בעלי כשרון זעלבע זאך האט ער געזאגט אין פסוק שטייט אין פרשת לך לך אברהם אבינו שטייט ויצאו ללכת ארצה כנען זענען ארויסגעגאנגען ויבואו ארצה כנען. האט ער געפרעגט, וואו שטייט די יצ אז מען איז אנגעקומען האט מען געמוזט ארויסגיין, וואו שטייט ויצאו איז ארויסגעגאנגען ויבואו, קען מען אנקומען אן ארויסגיין? זאגט ער, דארט וואו דו קומסט אן ווענדט זיך מיט וואס פאר א כוונה ביסטו ארויסגעגאנגען, וואס איז געווען דיין תכלית ווען דו גייסט ערגעץ, די מטרה אויף וויפיל דו גייסט, די שטארקייט לויט די מטרה, אזוי קומסטו אן, דו קומסט אן אזויפיל ווען דו גייסט ווי די השערה איז, לויטן ויצאו ללכת, לויט מיט וואס א כח און וואס פאר א שאיפה מען האט געהאט אזויפיל קומט מען אן. איז דער בחור האט געלערנט, זאגט ער, אוודאי געלערנט ער זאל קענען דעם דף צו וואס ער האט געוואלט, דער צווייטער האט געהאט א שאיפה אויף גדלות, ער האט געוואלט ערגעץ אנדערש אנקומען. און לויט די שאיפה וויפיל א מענטש האט די שטארקייט, אזויפיל קומט אים אן. פארשטייט מען אז ווען די אור שמח פון די גדולי הדור איז נסתלק געווארן און דער ראגעטשאווער האט אים מספיד געווען, האט דער ראגעטשאווער געזאגט מורא'דיגע זאכן. האט דער ראגעטשאווער געזאגט מספיד זיין דעם אור שמח, ווער קען רעדן פון גדלות שמח, ווען ס'איז דא א שריפה חלילה אין א שטוב, איז דא א שריפה און ס'איז דא א סכנת נפשות, ס'איז דא סכנת נפשות, זעט מען אז א מענטש זיך צו ראטעווען, מיט אמאל קריגט ער איבערמענטשליכע כוחות. כוחות דארף ער נישט געוויסט אז ער האט. ווען א מענטש פילט אז דאס לעבן איז א סכנה, יא, אין ענגליש די adrenaline הייבט אן צו פארן און אזוי ווייטער, קומט צו ממש מורא'דיגע כוחות. כוחות די קיין, ווייל ווען א מענטש איז א סכנה קומט צו געוואלדיגע כוחות. ווען ס'איז דא א שריפה, ווען ס'ברענט, קומט צו איבערמענטשליכע, אלע כוחות פונעם גאנצן גוף זאמלן זיך איין כדי. האט דער ראגאטשאווער געזאגט, ביי ר' מאיר שמחה האט ער געזאגט, די תורה הקדושה האט אלעמאל געברענט ביי אים, די אהבת התורה האט אזוי געברענט, ממילא האט ער זוכה געווען יעדן טאג אויף נייע נייע זאכן האט ער געזען אין די תורה. ביי אים געווען א בחינה פון סכנת נפשות, ס'ברענט! דאס איז געווען די כח השאיפה, די געוואלדיגע כח וואס א מענטש האט א רצון, א רצון אויף גדלות. און ממילא אזוי זאל מען וויסן רבותי, חודש אלול, רבותי ס'ברענט א פייער, א מענטש זאל וויסן ס'ברענט א פייער אין די טעג, אין די וואכן, אין די מטולה, אזוי ווי מ'זאגט אין דעם ונתנה תוקף, רב פאם וועט אמאל זאגן בשם זיין מאמען, מ'האט געהערט יענער און יענער ליידער נסתלק געווארן, געהאט א פארקילונג, ער האט זיך אויסגעגליטשט, רב פאם זאגט, מיין מאמע האט געזאגט, ער איז געשטארבן וועגן איין זאך, ער איז געשטארבן פונעם ונתנה תוקף, דאס האט אים אוועק געהארגעט, זאגט ער, דאס איז געווען די סיבה, רבותי, ממילא אז מען האלט יעצט אין חודש אלול, איז דאס די צייט, אני לדודי מיינט צו זאגן כאטשיג אז א מענטש זאל האבן א געפיל אז אני לדודי, דארט וויל איך אנקומען, צו עס אנקומען צו נישט רבותי ווייס איך נישט, אבער דאס אליין איז שוין א געוואלדיגע זאך, צו האבן א שאיפה אויף גדלות, די בן סורר ומורה געווען ווי געזאגט פריער האט בכלל נישט געהאט א שאיפה אויף קדושים תהיו ווי די רמב"ן האט געזאגט. איז די עבודה כל פנים חודש אלול אז א מענטש דארף כאטשיג דאס נעמען אלס א ציל, that should be his goal, אני לדודי זעהן צו נתקרב ווערן צום רבונו של עולם, ממילא אזוי מיר פאלט מיר זוכה זיין, זאל זיין טאקע ודודי לי. איך וויל נאר זאגן רבותי, א האלבע מינוט, איינע פון די בארימטע ראשי תיבות וואס דער אר"י הקדוש ברענגט, והאלקים אנה לידו ושמתי לך אלול, אנה לידו ושמתי לך אלול, ערי מקלט, ווי קומט ערי מקלט חודש אלול? דאכט זיך פשוט רבותי, וואס איז אן ערי מקלט? איינער געהארגעט בשוגג, זיך צו ראטעווען לויפט ער אין ערי מקלט, חודש אלול רבותי ערי מקלט, מען וויל זיך ראטעווען דארף מען אריינלויפן חודש אלול. און פונקט אזוי ווי ביי אן ערי מקלט, if you leave for 5 minutes, ביסט אין א סכנה די גואל הדם קען דיך הרג'ענען, אז מען גייט ארויס פון חודש אלול אפאר מינוט רבותי זאלסטו וויסן ס'איז א סכנה, דארף זיין ראש וריבה דארף מען זיין שקיעה אינעם גאנצן חודש אלול, אני לדודי ודודי לי, וועט מען זוכה זיין צו ישועות און רפואות און נחת וכל טוב וטוב נכתיבה וחתימה טובה במהרה בימינו אמן. געוואלדיג געוואלדיג רבותי געוואלדיג! בשם איגן שליט א מיר שטארק באדאנקן הרב הגאון רבי נח אייזיק אולבאם שליט א פאר די מורא'דיגע דרשה. וכן המרכז שומר רצון קדשו ברוך הוא לזכות את ישראל פקח היבל עם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ מיין צדקה יגדיל תורה ויאדיר. קדיש קדיש. אמן. Nobody.